Tuni ka hun zat ding pen Pasian in September kha Pasian hopihna hi. Lai Siangtho simin ah ka nuntaknate sungah Lai Siangtho ka simte a thak a Pasian in musakin, mihing i hihna sungah ni khat ni ciang i lei nunna a bei ding hi. Amen. Ni khat ni teh mihing na hihna a lo thei lo a, a bei ding pen mailamah na hauhna ding sangin a tichia zaw a kitel sinsen hi. Amen. Na mihing nuntak a cihna sa lei suak ding cih pen mai kum sangin lungmuanna sang tichia zaw hi. Tua ahih manin tuni in ah hih lei-in ka luah ding mun hi lo hi cih a tel ngiat ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin hih lei luah sawm lo na hih leh koi teng luah ding na hiam? Lai Siangtho sim leng bang ci hiam cih leh, kauphete pen makai om loin amau le amau in ah an zongin ah leng kawikawi in kimakai vet loin a paina khat uh ah paipai hi ci. Ahi hang miksite en leuleu leng ci, a mailam a ding an pua in miksi pen kileh ziahziah, kileh ziahziah in, a miksite a mai-ah a khe nih in an tawi viuveu in, ei lam banga mete ngentehna in ah leito sette mah bang kei ve, miksite en leu hi pai, hi ci pai kei e. In ah, aw, mihing nuntakna sanga bangmah a manpha lo miksite in zong a mailam an nek ding pen khol a ci-in tua bekbek sepin nei hi. Tua ahih leh tuni hih lei i luah ding mun ahih kei leh na luah nading mun bel khat teitei om hi cih tuni kitel sinsen hi. Maikal sawnah hun kong zatteh i nuntaknate sungah lam nih bekbek om hi cih ngen nuam lai ing. Tuni-in ah hih lei hih munin ka luah ding mun hi lo hi cih thu masa in ah ngen nuam ing. Tua ahih manin ah thuzaksakna khatah mai Sani ciang Pacinte inn thungetna ah mimal kim i pai nading tua thuzaksakna hong lut vat ing ei. Nai 3 a cih nai 4 hi lo hi cih telsiat ni mate. Tua ahih manin ah nai 3 a cih ciang ngentehna in Oklahoma, Tulsa lama ta ding nai 2 hi ding ahi ve. Ahi hang ei amau nai tawh kalsuan lo hi teh nai 3, nai 3 hi cih hong zasak ing ei. Hih munin ka luah nading mun hi lo hi. Bang hanga hih thu teng at ka hiam cih leh na sim vo. Zopau theisiat dih teh maw? Bang hanga hih mun luah nading mun hi lo hi ci-in hih hong at ka hiam cih leh, leitungin ka luah nading mun hi lo ahih manin cih a tel lote leitung a luah sawmte uh hi. I telsiam na. Na nuntakna ni khat ni ciang hih lei na nusiat ding lam thei napi-in a kinbawl lo mi a, Mangte cih dana pay attention, ngaihsut a nei lote in leitung luah sawm uh hi. Lai Siangtho ah lungnem mite bekin leitung luah ding ci-in, tua leitung luah ding a cih lungnemna hih leitung nei lo hi. A nihna ah a manphatna a thei lote, a thumna ah sum le pai a thupisakte, a lina ah Pasian sungah a nuntakna a manphat lam a thei lote. Tuni CZBC mi khempeuh a tel ngiat ding Topan thupha hong pia ta hen. I mihing nuntakna Topan kum 70 zong i cidam le hi a, Late lai-at pan cidam liailiai leng kum 80 ciang a nungta ding leh, tuni na kum zah na dok lecin hih teng na luah lai le bel, tuni Topa Kha Siangtho in a thakin ah thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin pawlpi i cih Zomite ngaihsut banga a lom a tanga biakpiakna hi loin, hih mun ka luah ding mun hi lo hi, ka luah nading mun khat om hi cih a telte kipawlna pawlpi hi. Amen. Hih biakinn ni khat ni teh bei dinga lei suak ding hi. Biakinn lei a suah ding mah bangin pawlpi na cihcih le lei a suak ding pawlpi a luahluah ding ahi ve. Tua hi men lei a suak thei lo, a muat thei lo, a tul thei lo pawlpi luah sawm dih tuni-in ah Topan thupha hong pia ta hen. A muat thei na lunggulh laisiah teng hih teng tawh na nuntakna buaibuai ding hi. Tua ahih manin ah leitung luah sawmin manphatna thei lo. Tuni-in ah US nuntak hong ka ngenngen bang hiam cih leh zing na thawh khawm, niangtui na nek khawm, biakinn na pai khawm khawm a manpha hi. Manpha ahih lam na theih kei leh zong ang theisak semsem, na theih leh zong ang telsak semsem hing. Ka luah ding mun hih mun ahih leh bang hang Pasian kisam lo hi. Leh lah leitung a luah ding hi leng hauhna kisam hi. Leitung a luah ding hi leng pilna kisam hi. Tua ahih manin tuni nu le pa, u le naute, i nuntakna khatvei lungngai dih ni. Bangzah tan a hoih pen tawh na nungta zongin ni khat ni teh tuate na nuntakna hong kizat theih loh hun om ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah hih munin ka lei nuntakna, mate, khaisang nu om ahih manin saklamte lah i a kammal thuk ka sak mah, ka hinkhua in, i sei ve, ken thuksa hi. Ka hinkhua in ka luah ding hih khuavel hi lo hi. Leitungah nungta paisuak lo ding ka hihna tuni-in ah Lai Siangtho in ah hong telsak sitset hi. Tua ahih manin ah hih munin ka luah nading mun hi lo hi a cih pen, hih i tenna leitung in i luah nading hi lo a, i luah nading mun ahih loh manin i luah lai nading mun om hi cih a thu masa in ah a tel dih Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin na nisim nuntaknate na Pasian biakpiakna hi tawntung hen. Amen. Na bangkua sung, na nasepna, na sungtum pusuahna khempeuh na biakpiakna hi tawntung hen. Biakpiakna i cih nipi sima biakinn pai-a biakpiakna pen biakpiakna hi lo a, na nisim nuntakna a nungta Pasian hi cih na telna tawh zingvai nitakvai na hawm tawntung ding tuni hong deihsak hing. Tua ahih manin khangluite in bang ci, mihing le papo ci ei, lakam a thei om i hiam hia? Mihing le papo a cih pen inn pua pusuak inla ngampa khat na ut na nuamin sui pek lecin nang zong theihmawh loh a tua ngampa banga hong ki-attan thei cihna hi ve. Tua ahih manin tuni-in ah hih munin ka luah ding mun hi lo hi. Ka gen nop ah sum le pai tawh buai kei ni a ci ka hi kei a, leitung nopsakna sungah buai kei ni a ci ka hi kei a, a nungta Pasian sungah ka nuntakna hih mun ka luah ding mun hi lo a, ka luah ding a nangma kiang hi cih tel sinsen a mi nuamsa i hih zawk ding tuni a kideihsak hi hang. Amen. Tua ahih manin ka Pasian ka muan in hong hausak thei a, hong nuamsak thei a, a nuam pen dinmunah ka lei nuntakna hong zeksak thei hi cih a tel sitset dih Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih munin ka luah ding mun hi lo hi cih tuni-in ah a kitheisak hi ni. Nambat khatna pai ni. Ka luah nading mun in nangma kiang hi zaw. Amen. Amen. Koi nambat khatna i vekin a Lai Siangtho sim ngeingai ni. Khat, nih, thum. Bang hang hiam cih leh hih ka tenna ka leitung pumpi uh a sih ciangin mihingte bawl ahi lo, Pasian in a kip tawntung dingin kote adingin a hong bawlsak inn vantungah a nei ding ka hihna uh ka thei uh hi. Amen. Hiah kammalah bang kip tawntung om, vantung om, thei om ahi ve. Aina, tua le kip i cih banga leh, kip cih cianga nidanga zubel khawng, taite suanna ngan khawng i bawl cianga tua tungbel a kisuak, a kisung kip hi lo ahi ve. Kip i cih pen kho bikbek. Amen. Nguahtui pai in huihpi pai ta leh zong a kho bikbek. Lai Siangtho in bang ci, suang tungah inn lampa tawh a na genteh pen a kho bikbek nuntakna cihna hi ve. Telsiam ni, Topan thupha hong pia ta hen. Tuni hih Lai Siangtho kammal tawh zong ni thapai hun zang leng ni tum ma zo nai lo dih hiang. Bang hiam cih leh ka leitung pumpi uh a sih teh ci mawk ahi ve. Tua hi leh a sih sawm lo i om hia? Tuni na nuntakna na theih kei leh zan ni sang tuni na sih ding ni khat ah a tamzaw ta hi. Telthak ding Topan thupha hong pia ta hen. Ka gen nop ah a si ding veve pumpi lumin a zawngkhal zongin, amen, ka tun nading mun Topa nangma kiang hi cih tel sitset dih a ut hing. Amen. Tua ahih manin ka pumpi a sih ciang mihingte bawl ahi lo hih kammal in nakpite thupi hi. Tuni hih in, hiah mikangte na lam ahi ve, en va zang maw. Dena kong ngen tel leu ziau lecin hih inn lei ni khat nite muat dih ahi ve. Huihpi khawng pai tak e, tu zawh kum 100te hi, kum 2000te hi inn khawng, sing khawng i dana om na cih leh a muat dih lel ahi ve. Tua mah bangin i mihing nuntakna ni khat nite a muat hun om a kip lo hi cih Lai Siangtho ngen hi ta ahi ve. Amen. Amen. Ka leitung ka mihing, mihingte bawl ahi lo Pasian in a kip tawntung dingin tuni a telsiam dih Topan thupha hong pia ta hen. Mihingte bawl ahi lo. Tua hanga pawlpi khawng i buaibuai pen ei a kip dih kisa. Tua hanga thu masa li teng na tel lecin kip lo ding i hih mana i buai dan zia zong thei lo. Tuni-in ah i kip nading mun hih lei hi lo hi. Pasian in a bawl, kote adingin hong bawlsak kuan bawl cia leh Paul uh a cina, Calvary te siapa ci lo ahi ve. Telsiat ding. Amen. Pasian in a bawl inn koi ah ci? Vantungah. Amen. Na kip nading mun in lei hi lo a, vantung hi. Amen. Tuni khamuang sang iat ah i vek ah ciah dih. Khamuang ah i ciah kei leh zing ciang zong i nunung ni hi thei maw? Amen. Tua ahih manin a zenzen in tuni na nunung ni khawng hi leh bang na ci diam? Tuni na nunung ni hi-in na ten nading inn vantung ahih lam na tel leh la kik thei leng maw cih la khawng kiphuak lo ding hi. Amen. Mite in a laitak bekteh a kisikna uh kammal kithupisakin tuate ahih leh a taktakte behlap ding bang a bang zen hi. Topan bang ci, nang kum 50 mi khat laitat ci nei, kum 50 leitungah kong piak hi ven ci dih ven maw? Tua a nunung sese te bang kisik kul, tun zong kisik thei ahi ve maw taw? Amen. Tua ahih ciangah hih lei ka luah nading mun hi lo hi cih na tel leh na innsung bangkua, na khangno nuntakna Topan a lung a letang khel ding hi. Amen. Tua ahih manin inn vantungah a nei ding ka hihna uh thei sitset. Paul in bang ci? Vantungah a luah ding inn thei sitset. Ticia mahmah. Tuni ei i ticia hiam, u le naute? Tua ahih manin ah hih kammal ah thupi ka sak, vantungah kote bawl ahi lo a luah ding inn. Tua leh kote in bawl lo ci leng a bawl khat om ngel ding hi. Tua pen Johan a lian 14 a neu 3 sim nei lei vekin ah, khat, nih, thum. Kei va pai-in note om nading mun ka va bawl kholh khit ciangin keima omna munah note na hong om theih nadingun note a hong la dingin ka hong pai kik ding hi. I tel hia leh a bawl kua? Pasian ahi. Tuni pawlpi cih Pasian ahi. Tel ngiat i Topan thupha hong pia ta hen. Na khamuan nadingin tuni Calvary Zomi Tuiphum pawlpi hi lo hi. A nungta Pasian i kiangah khamuang ngiat dingin Topan thupha hong pia ta hen. Note om nading mun a bawl dingin a pai ka hi a. Paul in bang ci? Kote bawl ahi lo, a kip tawntung dingin ka neih tawntung inn vantungah ci mawk ahi ve. Lei-ah a cina ci lo hi. Tua ahih manin nidanga Jerusalem thak ka ngenna a phawk lai na om leh Topan a lamdang zongin hopih thei hi. Tua ahih manin keima omna munah note, tua hi leh Pasian omna munah note a cih ciang tuni nang zong pah na hi. Amen. Amen. Na pai a? Koih, koih, kisit pha neng uai. I matpongten, Zomite in la phuakin mate Kham, Kawlngam paisuk, ko Kham lama teng pawlpawl nidanga taikua a na tang tuaksak ahih cianga a ciahtohte i pu i pate hong nasa lua, na matpongten a hong cih sese ci lian, Zo la phuak pah. Lai a na sang, lai a na sang e ci. Tua hi menah na vantung ngam lut nading na matpongten inah. Amen. Keima omna munah note om dingin hong pai kik ding ka hi. Pasian hong pai kik teh gupkhiatna pia ding pai nawn lo dinga, a la ding bek a hong pai ding hi cih. Tua lakna munah Pasian i a bawl vantungah tuni nu le pa en i luah kha diam? Tua hi menah a nungta Pasian tapa ah a nei mite Topa tawh luahkhawm a nungta khawm ding hi cih tuni a telngiat i Topan thupha hong pia ta hen. Hih munin ka luah nading mun hi lo a, ka luah nading munin Topa nangma kiang hi zaw hi cih telngiat i Topan thupha hong pia ta hen. Hebru a lian 13 a neu 14 ah, eite ading hih leitungah a kip khuapi om lo ahih manin, hong piang lai ding khuapi a zong i hi hi. Kip hi ven maw? Koi a kip a leh? Vantung a kip, tua leh koi a kip lo? En leu cin a kip khuapi om lo ci ven. Tua ciah Zomite pawl kitamtam hi le lai ve. A kip pawlpi om lo. A kip ding pawlpi zong thei tuan lo. Tua mah inah tuni kei ut ahih leh bel CZBC khempeuh mihau milian i suahsang Pasian itna a sisan tak kelhkelh pen a guak suaksak lo ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua ding tuni ka lungtup hi. Hih munin ka luah ding mun hi lo hi. Ni khat ni teh na zi na ta nangawn lei a luah lo ding na hi. Amen. Na luah nading munin nangma bawl loh, mite bawl loh, a kip tawntung vantungah inn a nei ka hihna ka thei uh hi a cih bangin mimal khat kimin i telngiat ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua mah inah Jesu in van a pai ding teh a nungzuite kiangah ka pai ding na na thei uh hi ci. Nungzuite in tua leh ko nang koi a pai ding thei kong a cih leh mate. Tua mah inah Pasian Jesu lo inah kuamah vantung ngam kitung lo ding hi. A nungta Pasian tapa Jesu lo in kuamah in vantung tung thei lo ding hi cih pen bang hanga ci hiam cih leh, a nungta Pasian bek mah van panin lei-ah hong pai a, lei panin vanah pai kik amah bek om ahih manin, tu laitak leitung bupah biakna nam tampi omin, a dihkah Hindu, Islam le Buddhist ta tu laitak ken ka lihla laitak ahi ve. Tua pen mailamah hih danin a sermon simah tapidaw na hihna, Pasian na upna le na up lohna i nuntak manphatna ka gen nopna ah Khristian suak lo bang hangin Buddhism khawng, Buddhist khawng, Hindu khawng, Islam khawng suak se lo i hiam, suak lo na hiam? Tuni a hang hoih taka i theih kul hi. Tuni in i pilna i theihna inah vantung tun hi lo a, a nungta Pasian hehpihna bek hong tun hi. A nungta Pasian hehpihna hangin a vanto khom nusia hi cih tuni hih Lai Siangtho in hong lak hi. Ka ten nading munin hih mun hi lo a, ka ten nading mun, ka luah ding munin Topa nangma kiang hi. Amen. A ci ngiat ding Topan thupha hong pia ta hen. I luah nading mun a hong bawlkholhsak Topa khutbetna tawh muak ziahziah ning uai. Tua mah inah ka khangnona ah Lawki pan kikhang inah 91 ciang tuiphum suak inah tuni ciang dong pasa khawng kong sep a, no mai-ah ka dindin hang Sunday school bel nih vei khawng kah sam ing. Tua zong ka thumanna, ka nu ka pa hong sawlna tawh ka kah hi lai. Tua ahih manin Pasian sungah i nuntakna, tapidaw i suahna inah vantung ngam a lo ngah mah khan lo hi cih tel sitsia ding. Amen. Nungteng inah Lai Siangtho ka sim le ka lungsim hong lawng kha mahmah bang om hiam cih leh, Jesu hong vak vak, hong vak vak, tua leh a A vakvak le han ngei khat pakhat in, "Hei," ci. Tua pa pen ci ahi ve, sikkhau tawh kikhih, khih, khih, khih. Kuaman khih zo vet lo. Kol tawh khih, khih zo lo, peksat ci ni, Zopau in. A nunung teh cihna ding theih lo a koih. Han ngei ah Jesu a pai le kimu kha in, Jesu tawh a kimuh teh a nuntakna a sikkolte kikhih nawn loin a nuntakna nidang bang ahi ve. Ahi hang ama i nidang bat, kei hong lawng kha penpen hong ngen ning ei. Ka thangahna penpen, Jesu i a sap nungzuite nangawn tua mipa zah a kikhel vet lo. I telkim hia? Jesu a zuizui mi khempeuh a sih dong uh a kikhel lo zong tampi om ding hi. Hana mite i a khihcip zawh loh pa khat Jesu tawh kimuh ni a nuntakna kilamdang. A zuizuite nuntakna kilamdang thei lo. Tua pen i buai pen ahi ve, Zomite sungah. Telkim ni, Topan thupha hong pia ta hen. Siluang nu, a si luangluang hi-in ah Jesu i puanmong tepkai lawng ning, dam ding ci a lunggulh a lawn leh, Jesu i a vangliatna pai ahih cianga a et leh, "Kuan hong lawng no a?" ci. Peter te pawl hi ngel dih ven. "Hei, pai mengmeng ve, nang mi zahta, mi tam luang kiphu lai ve." A Peter te khawng kikhel peuhmah loin a siluang khat kikhel hi pong ahi ve. Tua zong khatvei bekbek a lawn. Amen. Jesu zuizui-a a kikhel lo sang, khatvei lawnga a kikhel mipa bel ken manpha sa zaw ing. Maw taw. Nisima Jesu zuizui, a suk a to a zui, Kapernaum a pai zui, Galilee a pai zui, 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 na lamdang bawl teng amau mu, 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 mu in, a muh bek si in, amau kikhel lo. A muh bek si lo ding, kikhel ngiat takpi ding. Amen. Amen. A zak bek zong si lo ding. Maw. Tua dingin ah a zak bek si lo ding tuni. Tua ahih manin ah i khangnona, i nuntakna kikhel baih lua cih om het lo hi ei. Tua ahih manin ah tuni khangnote bang Topan ni khat ni teh a haipi mah, bangmah thei lopi mah sathau a nilh nuam Pasian hi mawk ahi ve. Amen. I tun nading mun i tel sitset le bel, i lei nunna in vantung hong lungmuangsak lo a, i tun nading i theih sitsetna in i zingvai nitakvai hong lungmuangsak hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin mite ngen tawh lungmuang lo a, eimau mahmah in va lawnga i kitel ngiat ding thupi sa ing. Amen. Tua ahih manin mi ta dingin na kikhel kei zong, na zi na ta ta ding bek kikhel lecin maw. Amen. Mi ta ding na kikhel zeizai zo kei zong, na pasal a ding, na zi na tate a ding bek kikhel ve. Mite a ding phattuamna na bawl kei zong, na nu na pate lunglau a zan ihmu thei lo bek a noptuam nadingin kikhel in. Zan khat lungnop lo a ihmut in, khangluite in zan khat ihmut cim loh kha thum in ah kiloh kik zo lo hi na ci hi. Tua ahih manin i nu i pate bang hun ciang i tate hong ciah a kongkhak ning a, tua kam i zak ding lunglau a a ihmu zong nu le pa ei sung liang a bel om khang mate. Amen. Bang hun teh ka tapa nitang ciah ding a tua kam ang zak a zak ding lunglau nu le pa, tuni Pasian huhna tawh ei pawlpi sungah kiom lo kha thei hi. Na om cihciat le zong tuni Topa hopihna hi ngiat ta hen. Bang hun ciang ka pa hong ciah ding a, i zite ihmu mawh, i tate ihmu mawh. Tua dingin Topan thupha hong pia kei hen. Zi khat pasal khat, tanu tapa khat a inn sungah ka om manin, ka nu ka pa, ka sanggamte kha lungmuanna hi dingin Topan thupha hong pia zaw hen. Amen. Inn sung khawngah lungmuan loh no a baih hi zenzen lo ven maw. Tua in ah i lungsim hong hup ka ngai ve. Tuni mimal khat kim i tun nading a tel sitset ngiat ding Topan thupha hong pia ta hen. Hih mun in ka luah nading mun hi lo hi. Ka pumpi taksa ni khat ni teh lei suak ding a, lei a suak thei lo ka tun nading inn vantungah ka luah nadingin lungmuangin a ngak ka hi cih teltakin ka thei hi. Ciang a di Topan thupha hong pia ta hen. A nihna pai nei leh. Bang a leh ka nopna, dahna nangma kiang pan hi zaw hen. Tuni hih kammal in ka lungsim tampi tak hong sukha hi. Mittawpa khat a nungzuite in, Topa, a nu le a pa mawhna hanga mittaw hiam ci. Ei, zanzan, kuamah a nu a pa hangin mittaw in kamsia ngei lo hi. Pasian Tapa lei-ah pai-a a vangliatna a kilat dingah a mittaw hi. Telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Tuni ka bangkua sung ka nuntakna, ka thuakkhak natna satna ka Pasian hong ngelsak hi zaw hen. Tel ding Topan thupha hong pia hen. Na nopsak ni bek Pasian ci kenla, na dahna khitui a luan ni zong Pasian kiang pan hong pai hi. Telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. A nungta Pasian Tapa mihing in a paina munah, Luka lian 18:33 ah, mite in sat in that ding hi cih Pasian Tapa in thumvei vilvel a nungzuite khia ngen in, mihing Tapa in Jerusalem i naih teh ka thuak ding hun pai ta hi. Mite in sat a, that a, a sih dinga a thawhkik ding hun. Efesa a lian 1 a neu 11na sim ni i vekin ah. Na khempeuh Pasian ngaihsutna le a gelsa bangin a piang hi. A cil pek a kipanin a ngaihsutna thu tawh kizui-in Khrist tawh i kipawlna hangin Pasian tate i hih nadingin Pasian mah in a hong sehsaksa ahi hi. Amen. I um hia leng uai. Ka lei hinkhua himhim i lian ei. Sanggam lamte pau a cik mahmah. Hih ka lei hinkhua himhim, ka nuntakna, ka mihing ngel hi lo a, lei pian ma pekin Topan hong sehsaksa hi cih tel sinsen ding Topan thupha hong pia ta hen. Mi pawlkhatte in predestination ci-in ah Pasian sehsa tuni kuaman tampi in um lo hi. Pasian sehsa a um lote pen Lai Siangtho kha thu ah a tam bual vet lote hi. Tua ahih manin tuni-in ah ka leitung nuntakna, ka nopsakna, ka dahna, Topa, nangma kiang pan ahi zawkna tel sitset in a ci ngiat ding Topan thupha hong pia ta hen. Leitung mite mawhna a puakhia ding Pasian tuuno hi cih Isaiah Lai Siangtho BC 700 peka ki-atsa panin BC 700, 600, 500 paisukin kum 300 le AD 30 panin ah Isaiah i a lai-at kum 300 vilvel teh tangtung pan ahi ve. Tua lecin nang thupha kum 300 ngak ding ci lecin na khang li bang hi ding ven. I telsiam hia ka gen nopna? Leitung mite mawhna a puakhia ding hi ci. Mate khat in Jesu a suahna, a min Jesu kici ding hi, bang hang hiam? A mite mawhna pan honkhia ding hi ci. Amah a pian ma pekin singlamteh tungah a kikhai ma pek limlimin Pasian in lei pian ma pekin sehsak a, Jesu in bang ci? Peter in tua a bil a at zawh teh Lai Siangtho na sim lecin, ka Pa thu mang lo a kei thatang hat khawng tawh hih ding hi leng, ka Pa ko leng ngalkap honpi hong puaksuk a, lai dingin, zo dingin a bil khawng at kul lo hi. A yang, ka lei pian ma pek tawng a ka thu ka la a ki-at bangin kei ka paizaw ding hi ci. Tuni nang na ci ngam diam? Amen. Na inn sungah ut loh pen ni dinmun na tuah ni-in ka Pasian hong ngelsak hi na ci ngam diam? Tua ahih manin Lai Siangtho in ah Rom laikhak a lian 5 sungah neu 7 ah, mihing thuman khat a thuman, thu Thukham a zui zo mipa adingin sih nading thu a haksa mahmah hi ci. Ahi hang mite itna bekin thuak zosak hi. Ka luah ding mun hi lo a, ka leitung nuntak sungin ka nopna ka dahna khempeuh Topa, nangma kiang pan hong pai ahihna teltakin ah ka thei hi a ci dih. Topa in thupha hong pia ta hen. Paul in sawltakte kiangah a nungta Pasian Tapa lei-ah mihing banga thukham suakin ni thum ni ciang si-in a thawhkikna ding thu khempeuhte zong Pasian in leipian ma pekin a na sehsak, a ngaihsutsa hi ci. Telsiam dih. Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni na nuntakna sungah na zi na ta khawng accident a zi nei khawng na kisak leh hi lo ahi. Malaysia pai khawng a zi nei pasal nei na sak leh Pasian in na pian ma peka a na hih ding khempeuh a na gelsa hi cih telsia dih. Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin na zi, na pasal, na tate, na innsung na etteh ka Pasian vaihawm hi cih a tel ngiat dih. Topa in thupha hong pia ta hen. Paycheck 400 500 na ngah nisiala Pasian a phat sangin na sabuai tungah na nek ding alu caw thoh khat zong a om zawh loh ni-a Pasian ngelna tel ngiat dih. Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni i um hiam? Tua ahih manin mihing tapa pa in bang ci? Gethsemane huanah khitui lu khua-ulte simal tak liang bangin, Topa Pasian, a hih theih leh ka thuak ding tawh hong kipelhsak in. A mihing hihna ah sih ding thuak ding pen mihing hihna ah kizo lo hi. Ahi zongin thu ngen leuleu, Topa aw, kei deihna hi kei henla, nangma deihna hi zaw hen. Amen. Na bangkua sungah sum zat ding na kitasam a, na inn piak man ding a kicin loh ni-in ka Pasian deihna hi na ci ngam diam? Mihing tapa in nang le kei itna hangin Topa na deihna hi hen. Amen. Zangkhai ngaihsutsak kei ni. Nguaksuaksak kei ni tua pen. A dawn ding hai, tui kha sih ding thei nginge. Ama thu hi leh kipelh le ut mahmah. Leipian ma pekah a kisehsa thu Topa na deihna hi zaw hen. Tua ahih manin Philippi Lai Siangtho na simteh mihing bangin hong pai a, a cih pen tua hi ve. Ama i thatgui thatang hat suang loin a cih pen tua hi ve. Tuni ei i cinat lunat innsung bangkua khawng i thangum hat tawh do keikai. Na do zawh laiteng hoih mah hi. Na hih zawh laiteng hoih hi. Ahi zongin Kawl ngalkapte le KIA te na Kawl ngalkapte nih man ahi ve. YouTube ah en leucin a thau teng zong om a, mite let pai lian. Nang koi pan hong pai na hiam cin, amau zong KIA te zong hua mahmah dih ven. No koi teng cia le a mun khat, no kiangah ngapik om lo maw ci mawk ahi ve. Maw, na sa mahmah. A yang a ngalkapte le bel ling kelkel, a kisuihsuk le thuak, kisuihsuk lo le tuak, thau tawh kikhawh le zong thuak hi ta. Na mihing nuntakna siavuante zongin damsak nawn lo ding hi. Na cih ni bek na lungtang Pasian suak kinga pan ding hi. Tua dinmun ngak lo ding hi hang. Amen. Tuni nupi khat innsung bangkuah, papi khat zi le tate ah dingin ka Pasian mai-ah Topa ka bangkua sung na deihna hi. Tuni kua Pasian deihna sungah ki-apa nungta hiam? Topan tuni tua dingin i pawlpi khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Tuni ka thuak haksatna, ka dahna, ka lungkhamna khituite khempeuh nong gelsak hi, a ci ngiat dih Topan thupha hong pia ta hen. Mawtaw na accident ni-in na inn sungah sum le pai haksa na sak ni-in ka Pasian deihna hi na ci ngam diam? Tuni-in ah ki-entel ding hi hang. Pasian i deihna, ka Pa deihna hi, ka sih ding Topa nong gelsak hi. Ngaihsun kai ve, Abraham te khong mi hampha hi ve. Mosi bang peuhmah nga le to na ut tan vei, om hithiat. Na pu na pa ngeina in na si ding hi, na mukha dinga na ne kei ding hi. Pasian in a sih ding nangawn ngen hithiat ahi ve. Maw, Abraham te, Isaac te, Jacob te Topan a sih ding ngen. Amau zong a sih ding thei uh hi. Ahi hang Pasian in ngen mawk a hunte si uh. Ahi hang amau a hun cianga ko Topa Pasian, Mosi bang diakdiak ei khawng hi leng kitom dih ve. Israel mite makai-a nong koih, bang hang a mu bek a hong koih lo, a ne ding hong koih lo na hiam? A mu ding bek a bang cia kei makai-a hong koih ci pah lian dih ve Zomite leng maw. Kei zong ka ne nuam bek ve. Ang Mosi in tua ci peuhmah lo. Ka hun a tunteh si ding ngah let, a cimtan vei ngah let, a hun tunteh si. Aman luah se lo, lungkim mahmah. Tuni na nuntak khuasak na innsung bangkua Topan leipian ma pen gelsak hi cih tel ngiat i Topan thupha hong pia ta hen. Nang leitungah mihing khat, vantung gamah mi manpha khat na nuntak nadingin a deihna zui-in Jesu nungta hileh ngaihsun in. Tua ahih manin zatum mei khat, sahdah muam khat, khaini muam khat tawh ken ka tanu ka tapa lam pialsak ngam ding ka hiam? Amen. Kiphawkhuai hi. Jesu in Gethsemane huanah bangbang leh, Topa aw, kei thu hi, ci hileh, na nuntakna in hih leitung a luah loh ding banah a tawntungin luah lo ding hi. Ngaihsun in. Tua ahih manin ei thu zong mihing ihte a kizatna om ve. I zite ah zong i mansak hun om ve. I tate ah zong i mansak hun om ve. Ahi zongin tuni kha thu ah, Pasian thu sungah ka hihna khempeuh Pasian hong gelsak hi, a ci ngiat i Topan thupha hong pia ta hen. Benny Hinn Africa pai inah nupi khat a khuk nuaisiah a zawnu khiah Benny Hinn va pai inah thu va ngetsak hi. Nupi nun, nang mi minthang Pasian mizat khat kei kiangah nong pai kilawm keng cin Benny Hinn in na khe zaw kei leh kei hong tung lo ding hing. Na khe a zawtna Topa in kei kong pai nang ngelsak hi ci. Amen. Tua ahih manin i ci lu a nat khawng ciangteh paracetamol khawng tawh i do keikai a, na kha hong nat taktak teh nang do theihna kizang thei lo ding hi. Tua ahih manin ah ka si a ka hi zongin, nungta ka om zongin, tuni ka bangkua sung, ka zi ka tate, ka pasalte tawh ka nuntak khuasak Indianapolis sungah Topan hong gelsak ngiat hi. Tel ngiat i Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ka nopsakna, ka dahna, ka lungdamna, ka nuamna khituite nuntak khuasak zia khempeuh zong ka Pasian kiang pan hong pai hi cih a tel ngiat dinah Topan thupha hong pia ta hen. A thumna ci ni, a tawpna hi eng uai. A tawpna ta mah za nuam ih cia maw? Ka nuntakna nangma deihna bang hi zaw hen. Hih Lai Siangtho sungah Lai Siangtho tam hong theh nawn keng inah, ka Pasian in ka lei nuntakna hong gelsak khempeuh sih nading dongah ka thuak ding hi lo ahi hiam? Jesu in ci ahi ve. Pasian deihna hi ngiat hen. Dena pen ka nopsakna, ka dahna khempeuh Topa kiang pan hong pai. Tua pen ka nuntak khuasakna khempeuh Pasian deihna, Pasian i hong gelsakna, Pasian i hong vaihawmsakna bangin nungta ngiat ding hing cih tuninah a thumna. Luka 22:42 ah, Pa aw, nangma ngaihsutna bang ahih khak leh hih ka thuak ding gimna tawh hong kipelhsak in. Ahi zongin kei deihna bang hi loin nangma deihna bang hi ta hen. Telsiam ni Topan thupha hong pia ta hen. Pasian deihna i cih ei deihna hi ngei lo hi cih a tel ngiat ni Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah innsung bangkua ah nang deihna na ultungsak masiah Pasian in na sem thei lo hi cih a tel ngiat ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Paul in ah Pasian in hong piak thupha khempeuh a hoihna a tuam khat ciat tekin om hi ci. Tuate khempeuh ka ut ka nuamin sem leng zong kei a dingin a phatuam om a, a phatuam lo om hi. Ka suahtaknate khempeuh ka leitung nopsakna dinga suahtakna hi lo hi. Tua ahih manin ka Pharisee mi hihna, ka pil ka siamna khempeuh Pasian hangin na nengnong khat ni neng khatin ka ngaihsun hi ci. Amen. Tua ahih manin a nungta Pasian tawh a kimuh takteh Damascus lampi ah Topa khuavak a kilangpa deihna banga na ka sepkhak Pasian deihna pen tuni ka sepkhak pen hi. Tua ahih manin ka thuak ding thu le la khempeuh thuak loin om ding ka hiam? Pasian in ni tawp ni teh hong koihsak ding a mual thei lo, a muat thei lo tai kidemna ka tai zawh nading tangtakin ah ka hanciam hi, a cih bangin tuni nu le pate ngaihsun ni. Leitung thu ah bel inn mi papi khawng i hih teh ei deihna i zi tate in zui le nuam hi. Kitotna tawm. Zi dinmun khat pan zong i pasalte in i deihna khempeuh hong zui henla, mall khawng i pai teh i kaih khempeuh sum piaksak le zong nuam hi. Leh lah kitotna tawm hi. A yang tuate leitung ciang a kip ding mun hi lo hi cih tel ngiat i Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin a beisate bei a tuni pan kipan pai lai ding khempeuh ka Pasian deihna bangin ka zi ka ta ka innsung bangkua Topa hong makaihsak in. Hong piang lai ding thu khempeuh nangma nong gelsak hi a, nangma nong deihsakna bang hi ngiat ta hen. Tua ngiat i Topa'n thupha hong pia ta hen. Ka tawpna dingah Lai Siangtho sungah thu thum nakpi takin ah ka nuntakna hong lawng kha Lai Siangtho hi tengah bel at keng in ah hong gen nuam ing. A masa in ah Piancil 15:13 ah bang ci hiam cih leh na ngai vo. Tua ciangin Topa in Abram kiangah, na suan le khak amau leitung ahi lo munah tawlkhat sung om in, tua lai-ah amaute sila hi ding uh a, na ngai vo tua. Amaute kum 400 sung kinengniam ding ahihna thu teltakin na thei hi. Abraham Topa'n thuciamna a piak a, ahih takteh Pasian in a ihmut suak mah sak mahmah in a ihmut laitakin ah biakpiakna pia ci mai ni. Tuate ihmut suak a mang sungah hih na omna mun leitang na tu na taten khang li kum 400 a luah khit nading thu na tel hi. A yang Israel mite in Kanaan gam a luah leh Abraham mang ngaihsun lecin Piancil hi lo in ah Paikhiatna 12 na sim suksuk lecin Egypt panin ah Israelte kum 430 a cin nitak tektek in. Amen. I telsiam hia? Abraham a manga a ngen pen kum 430 a cin nitak tektek a Israel mite in ah Egypt nusia hi. Ngaihsun lecin Pasian in a nuntakna gelsak lo maw cih a gelsaknate a tel lote khempeuh Kanaan gam a tun ma-in Topa'n lei sung a hu hi. Amen. Tun na zi khawng bawlung dana nang tawh i kiten hamseng cia na suihsuk na suihto leh lei sung a tum ding ahi ve. Na tel kei leh maw? Ka takpi ahi. A piang thu khempeuh na bangkua sung na nupa kal a mawk pian lo. Khangluite in bang ci? Meima lo a tho tu lo. I tel hia? Meima lo a tho tu lo. A omsa thu khat, a piangsa thu khat piang loin thu kimawk ngen lo hi ci. Tua ahih manin Israel mite kum 430 a cin nitak a a piang ding thu Abraham kum BC kum 2000 a mang sungah Topa'n hopih a a genna kammal hi. Telngiat i Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin tuni na bangkua sung khawng nang tawh i kiten khak peuh kamsia kisa veng aw na cih leh, na kammal in nang na mailam hong man dingah a kamsiasia piang ding hi teh. Tua ahih cianga na nupa kal sung khawng uah kam mawk pau loh ding ka cih tua hi ve. Nungak hong ngenngen, ni khat ni teh no teng khawng sung le pu kiman lecin tua na kimuhna na teng na suan na pak un luah dingin ah mite i khut nuai-ah khut dongah na sem a om den ding. Tua ciang telsak kaih teh a hampha na hi ve vua. Tua ciang bek mukhol kaih teh a hampha na hi ve vua tuni. Tua ngen ding Pasian in ka ut teng ngensak hi lo, a suah bek teh kingen thei lai maw? Tua na kampau in tu zawh khang thum khang li hong man dingin na kampau hong tun teh paunak in bang ci? I ngensa thu i kammal teng tun teh san loh theih loh hi ci mawk ahi ve. Israel-te leuleu Sawltak a lian 17, 26 ah mihing khat tung panin leitung minam khempeuh hong piangsakin leitung khempeuh ah a omsak hi. Amah in mihingte a piansak ma pekin mihingte nuntak tanvei ding le a ten nading mun a sehsa hi ci. A nuntak tanvei ding, a ten nading mun Topan sehkholhsaksa hi ci. Tua ahih manin tuni i Lai Siangtho etteng lungngai ding hi hang. Pasian in leitung a pian ma pekin Jesu hanga mite nungta Pasian tanu tapa mawhmaisak a, a mawhna khempeuh a kimangngilhsak nadingin leitung a pian ma pekin Topan a na geel khitsa hi. Israel mi khempeuh mihing khat tung panin ah mi khempeuh piangin leitung luah a, a ten nading mun a nuntak khuasak zia ding khempeuh Topan a geelsa hi. Late David kumpi in bang na ci leuleu, Late 139:16na ah, a kipiangsak nai lo keima pumpi nate na mit in na mu a, ka pumpi na khat beek a om ma-in ka nizah ding a kiciangtan laitakin tuate khempeuh na laibu sungah kigelh khin hi. Amen. Hih lei in ka luah nading mun hi lo hi. Ka luah nading mun in Topa nangma kiang hi zaw hi. Tuni ka leitung nuntakna Topa nangman nong geelsak bangin zingvai nitakvai ka hawm kei leh zong tuni a kipan ka innsung uah nangmah a nungta Pasian nei-in nangmah nong geelsak zingvai nitakvaite bekah Topa zingvai nitakvai hong hawmsak in. Pasian geel loh zingvai nitakvai na hawm teh innsung bangkua a songkolongpi ahi ve. Mawtaw bang hileh na phul loh ding khat phul kha. Lampi le na pai loh nading khat ah paipai. Na sep ding pen zi le ta i nek theih a kimang lo, nuntak loh nading mun khat ah na sum na pai bei a, na thangui na thang bei a semsem lai ding. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian zingvai nitakvai hawmna thupi hi. Tata, mong hiak kala dal bulak sak o. Tua ahih manin Topan tuni-in ah hih lei a luah ding ka hih lohna hong theisak hiacin ka mailam khempeuh Pasian deihna bang zingvai nitakvai hawm dingin Topan thupha hong pia ta hen. Zingvai nitakvai hawmna Pasian deih hi cih na phul ni ngeingei in na thuak khak thu khempeuh na lungdamna khitui luang lel ding ahi ve. Amen. Mite in lang theihpih lo, Topa hong geelsak hi cih na lungsimah a vot dikdek Kha Siangtho ompihna i nopsakna khat hong phul ding ahi ve. Tua hong phul teh aw, ka nop ni ka dah ni Pasian kiang pana hong pai hi. Tua ahih manin bang hang ka Pasian muang lah ding ka hiam? Amen. Amen. Israel mite in muang zo lo ahih manin a khang khempeuh a sih masiah Topan ngak ahi ve. Tua hanga kum 40 a sawt ahi na theih ko leh. Topan thakhat in puak le puak thei mite mawhna a manthan masiah khang thakah a thak tawh Kanaan ngam lut ding Topan geelsak bang hang. Late 77na khong sim leucin Israel mite in Pasian muang lo lua uh ahih manin a muhsa thute siksan loin a Topa hong samsia ahih manin, vamimsa pia in tui phulsak leng zong Topa hong samsia ahih manin hih khang peuhmah in Kanaan ngam luah lo ding hi. Tua hang kum 40 sawt hi. Tuni kum 40 a sawt ding Pasian hong samsiatna Topa in kum sawt vet loin na mailam ding thupha hong hisak thei hi. Na luah ding thupha kum 40 a sawt zongin Topa in a sawt vet loin hong luahsak theih ding na lungsim Pasian na uksak leh. Amen. Amen. Pasian zingvai nitak vaihawmna ah na innsung bangkua, na nuntakna, na khangno hihna, na sangkahna, na laisinna, na sumzonna, na nuntak le kum 40 a sawt ding Topa in ni khat nai khat zong kaisak, kailosak thei hi. Tua mah ahih manin ah tuni i vekin ah Topa in thupha hong pia ta hen. I luah ding mun tel sitset in, sum zong pai zongin, nungta khuasa in, innkuan sung makaih in, Indianapolis sung zingvai tak vaihawm ding hi hang. Tua ahih manin ah pawlpi i cih a biakinn na etteh pawlpi hi. Pawlpi i cih tuni eiteng kikhop pen pawlpi hi. A pawlpi a nungta Pasian lutanga a nei mite mi hampha hi. Amen. Pasian luah dinga a nungta Pasian, Pasian ah a nei ding minam thupha ngah hi. Tuni tua thupha ei pawlpi tung sungah hong tung ta hen. Pasian zingvai tak vaihawmsak ding. Pasian na innsung bangkua, na nupa kal makaihsak in. Pasian na mailam kimakaihsak inla, Topa deihna bang hiam cih tuni a zong den ding Topa in thupha hong pia ta hen.